baba tari na nganja tumeingia tujaingia. Umuthi seneta wa Nairobi Edwin Watenya Sifuna ni umwe wa atongoria mung'ethaniro aria meri na ndwara ciao cia uteti ciiyumiritie na gikiro kinene kumana na gwitikirika gwake maitho-ini ma muingi. Mbica iria icoretwo ni micemanio iria makoretwo nayo ya kiuteti ikiguciriria makiri ma rumiriri. Hihi ni kumana na ucamba wake wa kung'etheria guthiorwo kwa rugano rwa mutigaire Raila Odinga, nyingi gukioneka tari we hihi wari mwitikiriku kurika kiratu-ini kia Odinga uria wari na uge munene ituri-ini ngurani bururi-ini. Hatutoroki leo, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hoka ni kuiguika ni arumiriri kwaria ruthiomi ruraiguika ni andu ethi. Sifuna akoretwo muhari-ini wa mbere makiria gwitikirika itaro ciothe hatari guthutukania ni wa kirema Nairobi, gicua-ini, rugongo, irathiro kana ithuiro ria bururi. Gicinga kia ngumo ino ni ekuhota gukihuhiriria nginyagia ndagika ya muthia. Aya ni ataramu wa uteti na woni wao. He kaundu karia baba onete thiini wa senator wa Nairobi karia gatumaga age kumurekia nginya umuthi ni kiuria tuko tukiuria tandu kawaida secretary general wa kiama agihana tarakararia mwene kiama ni kweheria eragio. Tayari wamejaza mafuta ya Sifuna kwenda rally ambayo tunaenda next kule Homa Bay. Marauga ngumo ya Sifuna yaya kuoneka tari ruhuho kana itu riria ricokaga kuhitukira, no ni mwanake wina mirimirumu kuma kwi mwarimu na baba wake wa maundu megi uteti mutigaire Raila Amolo Odinga. Amwe makiuga ni totongoria na roho wa gwitikirika uraikiirio Sifuna Raila huruka. Number 1 umenya kura kwa mwena Mlebe Nation kwina aikia akura 2.9 million votes ona ni akira milioni 2. Nairobi hili kwina 2.7 million na no menya no senator wa Nairobi ugwena sinene muno as far as Nairobi is concerned, no arehe milioni 2 Nairobi ni asora ni giathi kuna mwana Nyanza Homa Bay kuna 2.3 million votes ndakiona ni gimana matano. Oho marauga kigerio kiria kiritu kimbere kana hihi ngumo ino ni guikara nginya thiku ya 379 ithirite tuthurane mwaka ukite. Aria maugaga uteti ni muhuko makiuria hihi kana Sifuna ena muhuko muriku wa kumuhotithia gwika kampeini cia president na kanaru nake aria maikarangite kiharo-ini gia uteti ni magetikira kweherera aikarire giti gia utongoria na heo matonyo na matamu motongoria. Kalonzo Musyoka ndigwicira no etikire ku deputize Sifuna. Rigathi wa Gachagua former deputy president ndigwicira no etikire ku mu deputize kugakora riu ringi Sifuna nginya star yake kiraizi uguo no gukorwo gitikiria ringi angikorwo muno akianeke deputy. Marauga wa bata kwa ihinda riri ni kurora uria miahu yothe ya mung'ethaniro egwitirika hatari kuriganirwo kandi iria President William Ruto ahithite kiuteti. Amu no arerorera no ekaine ta muteti utari wahotwo githurano kuma riria arugamire ria mbere mwaka wa 1997. Next year August Sifuna will be jobless. Matigushida President William Ruto, take this to the bank. No matikwenda kwacake kukeigwa ngiuga uguo no kehorie TV, but nie ndire haha kumenderia thuiti, ndi haha kumera the truth. Africa president aria magwaga magicagurwo ria keri ni aria politically stupid. President Ruto is not politically stupid president. When you fati okiru api ko bagini gitu yake either eti gitu ya president kana eti gitu ya deputy toro Sifuna as we talk majority ya youth ona reme thini wa kiri magiki ni maramwenda wathi Nairobi majority ya youth ni makire igini maramwenda wathi Western ona tigagu kunita muciĩ kwao wathi Nyanza ena sinene muno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wababui.